Si Beken masuk ke kebun orang lu kagak tahu. Kerja apa sih lu pada? Sekarang si Beken disandra sama Pak Dule. Lu berdua mesti bertanggung jawab. Loh, saya kan ngurusin kembang, Be. Mestinya yang bertanggung jawab ya Moncos. Oh, nggak bisa loh. Lu juga mesti bertanggung jawab. Ah, udah diam semua pada. Sekarang lu mesti balik lagi ke sono ke rumah Pak Dule. Lu urus sampai beres. Gak dicari. Kan? Bekan. Cos, kemana ya si Beken ya? Tahu dah. Udah, nggak usah cari deh. Kalau mencari, cari aja sendiri dah. Gue males. Ya ojo toh, Cos. Kasian. Kita sama Bang Mamat kan sudah seperti keluarga. Ya kita mesti ikut tanggung jawab. Kalau Beken hilang gimana? Ayo cari dah, cari dah. Jangan sampai naik dewe. Ayo kita cari deh. Masya Allah. Kambing siapa ini, ha? Gede banget nyalinya. Hah? Lu rasa enak nanam singkong? Gua setengah mati setengah hidup. Lu tinggal makan, tinggal ngembat. Siapa yang punya sih? Panggil tuan lo. Gua beleh palanya. Hah? Sini lo. Gua rebus baru rasak lo. Makan situ. Sini, sini lo. Gua rebus. Sini lo. Masih enak apa? Kita setengah mati setengah hidup. Juga garesin. Hah? Anak gua nggak ada yang berani, turunan gua nggak ada yang berani. Lo kambing. Hah? Ken? Kan? Beken? Kambing bikin aja piara. Usahain doang. Ken? Kan? Dumel kamu nyari aja kok ngedumel. Ken? Kan? Loh, itu suaranya si Beken, Cos. Ayo diparani ya. Bukan tuh, gua yang tahu kok suaranya. Jadi biarnya kita pulang ya. Ya aja toh, Cos. Aku hafal itu suara si Beken. Ayo diparani ya. Ayo. Udah. Kan? Mana ya? Berat ya yang mau lari. Kan? Lu gua sanderan. Lu nggak lu makan barang haram lu. Kan? Enggak lu. Kan? Duduk gua lagi lu. Loh, Pak, jangan diseret-seret. Itu kambing saya, Pak. Oh, ini kambing lo. Pantas mau kira sama ini kambing. Hah? Kebun gue diacak-acak. Ganti rugi. Diacak-acak kenapa toh, Pak? Diacak-acak kenapa toh, Pak? Diacak-acak kenapa toh, Pak? Pohon singkong gue dimakan sama dia nih. Tahu nggak lo? Hah? Oke, Pak. Ganti rugi. Emang tuh kambing nakal, Be. Susah diatur. Udah lu kasih makan, malah dikabur. Kambing apa lo yang nakal? Wong sudah beberapa hari nggak dikasih makan, mungkin kelaparan, Pak. Kasian toh, Pak. Makanya kalau jadi orang, piara binatang kasih makan, jangan lo doang yang makan. Lo piknik, ajak nih kambing piknik, tahu nggak? Minggir! Gua sama kambing mau liwat. Gendut kowe. Apa lo kata? Apa lo kata? Enggak, Be. Enggak, Be. Dia nih, dia nih. Iki kowe kok. Oh. Kowe iki marahi wae kok. Bokir lo. Untung gua nggak digarot. Orang kok kayak Rahwana. Cos, piye iki? Si Beken disandra. Lapor Bang Mamat yuk. Gimana sih lo? Bang Mamat kan lagi sakit. Elah, biarin aja urusan sama Babe. Tuh nggak lo, pusing-pusing amat sih. Lapor sama Babe yuk. Ayo. Mak, Sidik mau main ke rumah Bang Mamat. Pan tadi udah main ke rumah Bang Mamat. Mau main lagi. Mak nggak mau kirim apa-apa. Kirim salam aja deh buat Bang Mamat. Ikut aja yuk, Mak, ke sana. Kita lihat Bang Mamat lagi latihan tenaga dalam. Mak lagi repot, Dik. Udah Sidik aja deh. Ya deh, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Mamat, Sidik datang lagi nih. Keluar dong Bang Mamat. Kapan-kapan aja deh, jangan sekarang. Bang Mamat latihan tenaga dalamnya belum kelar. Kok latihannya lama betul sih? Tenaga dalam apaan sih? Mendingan juga latihan tenaga luar. Biar latihan di luar aja. Besok deh, Bang Mamat latihan di luar. Bang Mamat, emak kirim salam. Hah? Ngomong apa? Ngomong kirim salam aja. Terus bilang apa lagi? Nggak ada lagi. Bagaimana sih kerja lu, Pak De? Si Beken masuk ke kebun orang lu kagak tahu. Kerja apa sih lu, Pak De? Sekarang si Beken disandra sama Pak Dule. Lu berdua mesti bertanggung jawab. Loh, saya kan ngurusin kembang, Be. Mestinya yang bertanggung jawab ya Moncos. Oh, nggak bisa loh. Lu juga mesti bertanggung jawab. Ah, udah diam semua, Pak De. Sekarang lu mesti balik lagi ke sono ke rumah Pak Dule. Lu urus sampai beres. Ingat, kalau sampai si Beken lu nggak bisa bawa kemari, lu berdua gua pecat. Pergi ke sana. Nggih, Be. Cepat. Gara-gara kamu, Cos, aku jadi ikut tanggung jawab. Mestinya kambing kan urusan kamu, urusanku kan kembang. Udah, jangan banyak ngomong. Pokoknya bagaimana caranya kita mesti ganti. Lu kan punya duit, gua punya duit. Kita pecahin aja celengan kita. Ya, aja Cos, piye toh? Lah nanti kalau aku pulang ke Jawa nggak ada ongkosnya. Alah, sekali-sekali kenapa sih lu nggak pulang? Ah. Lagian lu pulang mulu, ngabisin duit aja. Mendingan lu kumpulin tuh duit. Ntar kalau udah banyak, buat modal dagang. Lah iya, buat modal dagang. Lah kok malah suruh nebus si Beken? Udah, gimana nanti aja. Daripada dimarahin Babe. Ya enggak? Iya, iya. Ayo ke Pak Dula aja, yuk. Ayo. Hah? Wah! Dia. Beken dipotong. Waduh, dikuliti meneh. Pak Dula kok kejem ya, Cos? Iya ya. Masa soal kecil aja, gara-gara si Beken makan daun singkong, pakai dipotong. Ayo ditegur yuk. Ah, nggak usah lo. Kalau gitu kita laporin aja sama Babe lo. Ah, ngono wae lapor. Kita hadapi sendiri wae. Wah, gua nggak mau lo. Gua takut. Salah-salah kita yang dikulitin ntar. Ah, gua ngeri lo. Dasar gue penakut. Ya, kalau berani samperin aja sendiri. Iya. Moh. Be, nganu si Beken, Be. Si Beken kemana? Kenapa lu nggak bawa kemari? Beken. Beken kemana? Beken dipotong Pak Dule, Be. Apa? Dipotong? Lu jangan bohong lo. Loh, itu loh, Be. Si Beken dikuliti kayak gitu itu. Iya, Be. Itu sama juga nginjek-injek pala Babe. Hajar aja, Be. Hah? Kurang ajar si Dule. Dia nggak tahu siapa gue. Gara-gara anak-anak, gua hampir ribut sama si Dule. Dule, maafin gue ya, dunia akhirat. Aduh, maafin deh gue. Gue maafin lo. Sayang tetangga lo. Kalau bukan tetangga, jidat lo gue cocor. Makanya kalau apa-apa jangan gedein hawa nafsu. Lihat dulu sama mata kepala sendiri. Untung mau gue lo sama orang yang diembat lo.